Pasang mold Mini Wahai. Get mana sih ya? Koro. Wow, keremet. Ya, ya, Billie Stephanie, Billie Bear. Ya, пожап қимыл, сондай сүйкімді. Қане, жақындат аяқ. Оянша сетіре. Billie Stephanie, Billie Bear. Ya, керемет. Ойлайтын ойын көп. Балаға зерен. Ya, ya, арғарай, Стефани. Қолда яққа тұрмай. Қандай жылдам. Салдың ба асыр сен. Қандай ұсық. Тоқтаттың ба тоқты. Бақасынды олай. Мен оны істеймін. Енді бірде бұлай. Жүрді жоқ, дұрс емес. Жеріп көрдің де. Бұлай ма? Жүрге мен қысап қоламай. Олай бұқатында. Мен ғалам тұр парағына кірдің бе?